Kandalama kaja nkutha, tiyambe kukopeka ni anthu azipani zotsutsa kamangozungulira m'midzi ni m'matawuni kunamiza Amalawi kuti Chakwera ndiye amene akukusaukitsani m'Malawi. Makosana, tiye tiziuzana zoona. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Yayi, lero kunali Coca-Cola Beverages kamene kumene ndithu ku Malawi amapanga launch ndithu malo kampani. Okay, Coca-Cola akufuna ndithu abweretse kuti ali kuzipangidwa i mabotolo a plastic wawo azipangidwa ku Malawi ndi zambiri. Kumano ndi apoletu mwano augeya amene amalembera speech alero anaika mwano ndi. Anyway, tiye tingoonera kuti tione kuti muli bwanji. Guys, thank you so much. Malawi Cameras. That is coming from Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, who is the Minister of Trade and Industry. After his statement, Your Excellency, the Honorable Minister will do the honors of inviting Your Excellency to address us and launch the newly state-of-the-art Coca-Cola plant here in Lilongwe. Thank you very much, Your Excellency. Thank you. All right. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency, the First Lady, Madam Monica Chakwera, Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Cabinet Ministers present here, Madam Jean Mwanawauza Sendeza, Jessica Kabwira, Peter Dimba, Nyama Zikulu Zikulu Zikhale Ng'oma, Madam Madaliso Kambauwa, the Chief Executive Officer of Coca-Cola, Mr. Gupta, the GM of Coca-Cola, Mr. French, the SPC, Madam Colleen Zamba, and all senior government officials present here, the Dean of the Diplomatic Corps, Her Excellency Dr. Nancy Saungweme, and all heads of missions present here, the Mayor of the City of Lilongwe, Councillor Ms. Esther Sagawa, The MP for Lilongwe City Center, Mr. Alfred Gia, and all MPs present here, Senior Chief Chitukula and all traditional leaders present here, captains of the industry, distinguished ladies and gentlemen. When the cultural troupe were performing here, I thought the VP would join them. I was looking forward to seeing him dancing with them. But they did a good job. Please, a round of applause for them. And the leader of the cultural troupe, please meet my PA, Ed Kankanda, for a gift from me, the Minister of Trade, 500,000 kwacha. Distinguished ladies and gentlemen, good morning. It is both an honor and a privilege to join His Excellency the State President and our partners from the Coca-Cola family as we launch the state-of-the-art PET production line. Your Excellency, while others are busy out there planting seeds of doubt that your government cannot turn Malawi into a producing country, Coca-Cola has been equally busy believing in your vision and has done so by investing in this production facility, which represents much more than bricks and machinery, but a tangible milestone in our journey from policy to production. Your Excellency, while others are busy trying to remove confidence in Malawians that we are on a wrong industrial trajectory, Coca-Cola has been equally busy working on this production facility in order to boldly express their confidence in Malawi's industrial trajectory in line with your ATMM strategy. Your Excellency, ladies and gentlemen, I want you to get me right. Mundimvetsetse. All others are busy spreading news of despair that no new meaningful investor can invest in our country. Coca-Cola, one of the biggest brands worldwide, has been busy believing in your government's capabilities by investing in Malawi to strengthen the value chains and catalyze national economic development. By the way, we'll be writing you this month. The next time you're in the southern region, there is a multi-million dollar production facility as well by Bakhresa in cooking oil industry. Again, which we want you to launch the way we have done today, multi-million dollar investment. This still is within the period that people are saying zinthu Malawi. But others from outside the country are coming to invest millions and millions in Malawi. I want to say this again. While others are busy telling Malawians that no jobs can be created in 2025 because of the so-called economic environment, Coca-Cola has been looking at ways of creating jobs in the very same economic environment. And today, the company has just unlocked jobs for Malawians here. While others have been busy going around the country making mockery of investments that happened before you took over and trying to paint them as yours, Coca-Cola has been busy working on this facility as an embodiment of the type of investments that, Your Excellency, your people deserve. And this is in accordance with your ATMM strategy, standard and quality investments. While others are busy doubting government's commitment to advancing the industrialization agenda espoused in the Malawi 2063, Coca-Cola said, "No, not us. Maybe them, but not Coca-Cola." And they have been busy working on proving that the Chakwera-led government is irreversibly committed to advancing the industrialization agenda for Malawi. Your Excellency, ladies and gentlemen, at the heart of this agenda lies your administration's dual strategy of import substitution and export-oriented growth. We are pursuing a careful but firm shift, moving away from over-reliance on foreign goods and toward building local manufacturing capacity that is both resilient and competitive. This balance is aimed at protecting our local producers on one side and the Malawian people as consumers on the other side. In this regard, Your Excellency, my ministry has taken necessary steps to send a clear message that the government will not stand by and let Malawi become a warehouse, will not stand idle while our industries face closure because of foreign goods. Your Excellency, ladies and gentlemen, allow me to apprise you of a few developments that represent our willingness to prioritize industrialization in our country. Number one, We have a temporary prohibition of importation of goods that are available in Malawi since 14th May 2025. Your Excellency, I want to report some fruits from that ban. One SME, Perisha Agro and Packaging Company, has sealed a deal with Food Lovers, multi-million kwacha, to supply vegetables and products to Food Lovers following the ban. Another company has sealed a deal with ShopRite to supply vegetable products, the agri products, ShopRite countrywide, following the prohibition notice. While we are moving forward, Your Excellency, we know there will be challenges, and again, some fueled by political differences will try to put us down, but we're saying no, we are too big to be pulled down. This week, we had some people trying to demonstrate in Karonga, saying we can't import potatoes, tomatoes, and rice from Tanzania. I was summoned under pressure. I said, "No, Pressure and I are twin brothers, and I'm the eldest. I'm not coming there." Mtemi wa Watemi, Paramount Kyungu, and the DC, they called me and we spoke. I said, "The prohibition notice is in force. We will not back down irrespective of sponsored demonstrations or actions. And I'm not coming there. As long as the source of everything is politically motivated and again, wrongly motivated." But I explained to them, Temi, and also the DC, who addressed the crowd, that the ministry made it clear that there are some other special instances that they can issue temporary waivers based on circumstances like the hunger in Karonga, the floods and the drought. And nobody, nobody from Karonga approached the DC or us for a temporary waiver, and they wanted to go to the streets instead. No, you jump the step. Let's follow the procedures and will not relent as long as our aim is to help Malawians produce and be self-reliant. We are reviewing several legal frameworks that will help Malawians to own the economy. And again, we are committed to implementing catalytic programs aimed at enhancing competitiveness of Malawian products locally and on the international stage. These programs include the special economic zones, export processing zones, and priority industries. As a new steward in the ministry, I fully recognize the significance of building upon the foundations through action-oriented follow-ups and inclusive policy engagement with the private sector. Through MCCCI, we are engaging the private sector, and the Public-Private Dialogue Forum is meeting. I know you're smiling, Your Excellency, because this is your brainchild, and we'll be meeting at PPDF Forum, LMA, to chart the way forward on how we can work together so that the private sector is central as far as our decision-making process are concerned. In this spirit, I'm happy to report the following developments, Your Excellency. Removal of VAT on bread and other products to support producers in the industry is taking place. And again, in line, in collaboration with the RBM, Reserve Bank of Malawi, we are scrapping the 30% foreign exchange retention policy for exporters. Right now, that's, I'm saying, I'm speaking, Dr. Mafuta Mwale and his team are meeting all manufacturers in Lilongwe. We are supposed to be there, but we want to come here to be with Your Excellency, but to join them so that we discuss how we can manage to avert whatever is happening in the manufacturing industry. Again, with the RBM and other stakeholders, the government is working on a holistic plan for ensuring that credit is available for priority sectors, that is in agriculture, in tourism, mining, and manufacturing. We are also enhancing logistics to support movement of goods and services with major focus on road, rail, and air transport infrastructure. Your Excellency, we'll be seeing you shortly as well, because we've listed about 25 businesses that we want to restrict foreigners from engaging in our country. These will be restricted for only Malawians. You can't have people coming here to open barber shops, butcheries, agencies for clearing and forwarding of goods. So there are a number, second-hand tires, Kwabi will go, and these can be done by Malawians. We have opened up too much. Our friends in other countries, you can't go there as a Malawian, say, "I'm opening a barber shop in Zambia or in Namibia or in Zimbabwe." No, it doesn't happen. So we are trying to work towards your vision of wealth creation. Most of the times you speak of job creation and wealth creation. We can't create wealth when our people face stiff competition from people from outside the country that are taking away businesses that can be easily done by Malawians. Your Excellencies, ladies and gentlemen, the ministry is also working on the process of mapping industrial clusters across the country. This initiative will align investment flows with regional comparative advantage and will allow us to build locally rooted, globally relevant industrial ecosystems that incorporate greater participation of the indigenous Malawians. Furthermore, we are advancing development of a comprehensive industrial database to support evidence-based policy and strategic values, strategic private sector interventions. This data-driven approach is crucial in transforming industrial ambition and measurable impact. We need to measure, to have a system to measure our interventions and our decisions. This enables us to match investor interest with a real production capacity, ensuring industrial policies are responsive and impact oriented. Additionally, we are also in the final stages of reviewing the National Industrial Policy, NIP. This policy will be very important as far as manufacturing base is concerned. It is a necessity for structural transformation, export diversification, and long-term economic stability. Be assured, it's not just a policy. We are going to act on it. We are not a people that will end at policy formation and keep quiet. We are rich indeed in policies and regulations and void of action. But we are forming these policies with an action-oriented approach so that we'll be able to implement them. Let me take this opportunity to commend Coca-Cola for its enduring confidence in our economy and for contributing meaningfully to our industrial transformation journey. We also applaud the company for choosing to operate in Malawi, being one of the 15 countries you are operating from in Africa. Out of the 50 countries, 54 countries in Africa, 15 of them, Malawi being one of them. That shows how confident Coca-Cola is in your government, Your Excellency. And Malawi is proud of this $15 million investment with a bottling line capable of producing 19,200 bottles per hour, thus saving on downtime and cost. And since it incorporates artificial intelligence, it means technology adoption has been prioritized. Malawi used to import a lot of 2-liter bottles of Coca-Cola from neighboring countries, thus forex drain. But now that is a thing of the past. Thank you to Coca-Cola, and thank you, Your Excellency, for enabling, for creating an environment that enables Coca-Cola to have in confidence and invest 15 million US dollars. In addition, we have been assured of double production of sobo. Kodi sobo ni drink pajedi? Squash, eh? Sobo, mangoti sobo, sobo, squash. So production of, okay, speech, sobo squash, eh? For the sobo ni zina, sobo squash, yeah. Which means we'll be achieving import substitution and more exports of sobo, as such helping with generation of forex. Sobo is a high demand in Zambia, Zimbabwe, South Africa, Namibia. They demand sobo. Sobo, there's no aftertaste like other drinks like you get from South Africa. But this sobo, no aftertaste. This investment aligns fully with our national priorities, and more importantly, it speaks to the power of partnerships in shaping the future we all want to see. To our partners present here in the private sector, the message is clear. The government is listening. The government of Chakwera is listening. The government is acting. Chakwera's government is busy acting. And the government of Chakwera is open to solutions that deliver results. When you come to us, yesterday we were meeting mining, they came with a lot of problems. I said, don't come to me with problems. Come to me with possible solutions that you have developed. And we should debate on the legality and policy matters of the proposed solutions. But don't think we'll give you solutions. So the government of Chakwera is listening, is acting, and is open to solutions that you come up with. We should debate on policy and legal matters. Together, from policy to production, we will build an economy that reflects the strength, the innovation, and the resilience of the Malawian people. Your Excellency, it is my honor now and privilege to invite you to address us. Your Excellency, sir, thank you. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, Minister of Trade and Industry, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present, Mr. Sunil Gupta, Chief Executive Officer of the Coca-Cola Africa Group, and Mr. Neil French, Managing Director, and all members of staff of the Coca-Cola Beverages Malawi Limited here present. Your Excellency, Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and members of the Diplomatic Corps here present. Your Majesty, Inkosi Yamakosi M'mbelwa the Fifth Bayete Ngwenyama. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all the regional members here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present. Senior Chief Chitugula, and all traditional leaders here present. Reverend Dr. Hope Nkoma, officiating clergy, and all religious leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amayi ni abambo, lero tiuzanepo zoona pano. Zoona zokhudzana ndi nkhani yokonda dziko lathu. Chilungamo choyamba nchakuti sitinganene kuti tikukonda dziko lathu ngati sitikutengapo gawo pa ntchito yokweza phindu lomwe dziko lathu limapeza pogulitsa zinthu zathu ku maiko ena. Te wina asakunamizeni kuti mdziko muno mulibe ndalama. Dzanadzanali banki yathu yayikulu ya Reserve Bank yatulutsa ripoti yotchedwa National Payment Systems Report, kapena kuti ripoti ya njira zomwe Amalawi mukumagwiritsa ntchito potumizirana ndalama zolipira zinthu zosiyanasiyana. Koma ndalama zotchulidwazo ngati nzamaseya, akuti tu chaka chathachi, chaka chatha chomwechi, ndalama zimene Amalawi mwakwanitsa kutumizirana kudzera Airtel Money ndi TNM Mpamba zinakwana 19.5 trillion kwacha. Sitikuti mamiliyoni koma kapenanso mabiliyoni ayi, koma matrillion. Ripoti ilo lanenanso kuti chiwerengero cha Amalawi omwe mukumatumizirana ndalama kudzera m'mafoni chakwera kuchoka pa 12.7 million kufika 16.2 million. Ndiye ngati bajeti ya boma chaka chino yomwe aphungu a nyumba ya malamulo avomereza kumayambiriro a mwezi uno, kumathero a mwezi watha, yoyamba mwezi uno, bajetiyo, ngati bajeti yo ni 8 trillion kwacha, zikutanthauza kuti ndalama imene ikadali kutalitali ndi 19 trillion yomwe ikumangozungulira m'mafoni ndi m'matumba a anthu chaka nchaka. Anga tikaphatikizapo ndalama zimene Amalawi ena takupatsani kudzera ku NEEF, nanga tikaonjezapo ndalama zimene Amalawi ena takupatsirani kupyolera mapologalamu a AGCOM, Nanga tikaphatikizapo ndalama zomwe Amalawi ena achinyamata mwalandira kuti mpeze mwayi wopita ku university, anthu omwe m'mbuyo monsemu samadutsa 10,000 koma pano padadutsa 30,000 chilowere ine mboma. Nanga tikayikaponso ndalama zimene Amalawi ena takupatsani kudzera mapulogalamu ya Mtukula Pakhomo, cash transfer, nanga tikaphatikizapo ndalama zomwe Amalawi apa ntchito mukulandira ngati malipiro, nanga tikaphatikizapo ndalama zomwe Amalawi omwe mukutsatsa malonda osiyanasiyana mukupeza mukagulitsa katundu wanu, tikayikapo ndalama yomwe ena mukalandira ngati renti kwa matenanti anu, nanga tikayikaponso ndalama zimene andale azipani zotsutsa akugawa m'midzimu, kuti agule mavoti a Malawi ncholinga choti Amalawi ayiwale zoyipa zomwe anachita m'mbuyomo komanso zoyipa zomwe akumachita, kumachita ulengeza pa msonkhano kuti achalira kudzachita zimenezo akalowa mboma, ndikutitu zoti m'Malawi muno mulibe ndalama sizedi. Chilungamo chake nchoti ambiri a ife tikapeza ndalama sitimapanga nazo zooneka. Choonadi nchakuti ambiri a ife tikapeza ndalama timangosakaza, kenako tikasakaza kandalama pa zinthu zosapindulitsanso ayi, kandalama kaja nkutha, tiyambe kukopeka ni anthu azipani zotsutsa kamangozungulira m'midzi ni m'matawuni kunamiza Amalawi kuti Chakwera ndiye amene akukusaukitsani m'Malawi. Makosana, tiye tiziuzana zoona. Sabata yathayi ku Chinkhoma kunali chimwemwe chodzadza tsaya pakati pa alimi a fodya chifukwa cha mitengo yomwe tinawamenyerera nkhondo kuti ayipeze. Koma komweko mupeza kuti wena atenga ndalama yomwe apezayo nkusakaza ngati amva kuti dziko likutha lero lomwe. Mpaka upezekanso kuti alibiretu kalikonse. Pambuyo pake nkumakopeka ni mbamva zotsutsa boma zikamanjanja pa msonkhano kujama za ine, akuti ati anditulutsa mboma. Koma kunena kwa nduna athu azamalonda ndi mafakitale, muuzane meko kuti zoti munganitulutse mboma pogwiritsa ntchito mabodza will never, never, never happen. Amalawi anzanga, ndikunena kuti munthu amene amakonda dziko komanso banja lake sangatenge ndalama yomwe wayipeza nkumangoyisakaza. Munthu amene amakonda dziko lake komanso banja lake amatenga kangachepe wapezako nkupangira zinthu zoti ziwonjezere phindu la kandalamako kuti ndalamayo ibweretse ndalama zinzake. Nikuganizira mabanja awiri kumudziko omwe tinawapatsa mtukula pakhomo okwana 85,000 kwacha. Banja limodzi linatenga ndalamayo nkusakaza mpaka kutha, pamene linalo linaganiza kuti lidzimane ni cholinga choti agule zinthu zobweretsa ndalama zina. Pano banja linasakaza lija Likadapemphabe boma kuti aliphule pa moto wa umphawi, pamene banja lomwe linayika ndalama yawo mu zinthu zobweretsa phindu lija pano likumapeza phindu lokwana 100,000 pa mwezi kudzera ku bizinesi yomwe adayambitsa. Banja loti linkapeza 5,000 kwacha pa mwezi mmene ine mmalowa mboma, koma pano akupeza 100,000, pamene banja lija lina lija limangonamizidwa nzipani zotsutsa kuti nawasaukitsati ndineyo. Ndiye nkhani tikunena pano njoti kapena ni yakuti sachulutse zakumudzi. Ngati tikunena zoona kuti timakonda dziko lathu, njira yoyamba kuonetsera chikondicho ndi kusiya khalidwe losakaza ndalama zomwe tikumapeza. Tikonde dziko lathu potenga ndalama zomwe tikupezazo nkugwiritsa ntchito pa zinthu zobweretsera phindu pa khomo pathu ndi mdziko mwathu. Tere awa va Coca-Cola, Coca-Cola vatibweretsatu pano amenewa nchitsanzo chabwino pa nkhani imeneyi. Kampani ya Coca-Cola imapeza ndalama kudzera malonda ogulitsa zakumwa, koma akagulitsa nkupeza ndalama samangothamangira kusakaza. Amakhala pansi nkuganizira njira yoti ndalama imeneyo ibale ndalama zinzake. Ndikukumbukira zaka 2 zapitazo tikukambirana na akuluakuluwa nkukoza mapulani wakuti kuno ntchito yawo akuzirize. Nchifukwa chake lero tikutsekulira PET line imeneyi, poti iwowo apereka chitsanzo chabwino cha zomwe tikufuna tonse tiziganizira tikapeza kakhobidi. Iwowo aonetsa kuti mfundo ya industrialization, yomwe ndi nsanamira yachiwiri ya Malawi 2063 Vision, anayimvetsetsa. Imeneyi ni mfundo yomwe imakamba zakufunika komagwiritsa ndalama zomwe tapezazo nkumangira mafactory omwe aziwonjezera phindu la ndalamayo kuti ibale ndalama izake. Ndiye ife aboma tinayika kale ndondomeko zonse zoonetsetsa kuti aliyense amene akufuna kutenga nawo gawo pa ntchito yokweza phindu la ndalama zathu kuti ayende mofewa. Tinazikhazikitsa zimenezi mu National Export Strategy, NES 2, koma ndondomekozo zimafunika kumawerenga nkuzigwiritsa ntchito ngati mmene akuzigwiritsira ntchito anthu a Coca-Cola awa, osati ukawerenga chinthu pa tsiku ndiye kuti wawerenga ma status amtopola pa social media. Umawerenga zenizeni zokweza dziko lino. Malawi ukonda ma policy abwino nkumakhazikitsa sowena pamwamba pawena, koma umangoziunjika osazitsatira, osaziwerenga, koma kungotaya nthawi pa zinthu zachabechabe. Khalidwe limenelo sikukonda dziko lako. Tiye tiwerenge zopindulitsa dziko lathu kudzera njira yokhazikitsa mafactory omwe akuonjezera phindu ku zinthu zathu kuti zizigulidwa ndi maiko ena pa mitengo yokweza miyoyo yathu. So, to the leadership of Coca-Cola Beverages Malawi and Coca-Cola Beverages Africa, I commend you for this forward-looking investment, which is a testament to your faith in Malawi's potential. It is my sincere hope that others will follow your example. And to my fellow Malawians, tiye titengerepo phunziro. Ndalama zikumangozungulirazi m'mafoni ndi zomwe zikulowa m'mabanki akauntizo sizodyera mkhalire udzipepesa tsiku ntsiku. Koma ndi mpamba wopezera zinthu zowonjezera phindu la ndalamazo kuti zibale ndalama zinzake. Ndiye tikamangosakaza ndalamazo, umphawi ndi ulova sungatha. Koma na ineyo pano ka ndalama za NEEF, ndalama za AGCOM, ndalama za ma student loan, ndalama za mtukula pakhomo ndi zina, sindisiya kupatsani mpaka 2030. Koma zili ndi inu kusakaza ndalamazo kapena kupangira za phindu kuti chitukuko cha moyo wanu chipite patsogolo. Ndi mawu amenewa, I hereby declare the Coca-Cola Beverages Malawi PET production plant officially open. God bless you and God bless Malawi. Thank you. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.